Nadolig llawen. A croeso cynnes i chi. Chi'n ateb ar bore Nadolig, mae'n dda, di? Pan mae rhywun yn croesawu, chi beth yn gweud helo, bore dad, bore Nadolig, mae'n dod allan na. Mae'n lyflu i'ch gweld chi. Mae'r croeso yn gynnes, mae'r stafell yn oer, ymddeheiriadau, fi fel arfer yn cofio dod draw i droi'r gwles mlaen, achos bod hi ddim yn ddydd Sul, a nes i anghofio y tro yma. Mae yna ambell i flanker o gwmpas, felly os ych chi'n teimlo bod chi'n oer, chwiliwch am un, ac os ych chi wir yn dechrau oeri, mae'r cefn yr adeilad yn gynnes, okay? So os ych chi angen mynd, yn yw peth olaf fi eisiau rhoi chi heddiw pneumonia, okay? So yn yw, ewch chi i gynhesu yn y cefn os oes angen. Yr unig coeddiadau ar gyfer bore yma yw bod ein oedfaon i dydd Sul fel arfer 10 ac am 5, mae Gwydion yn arwain yn y bore ac yna Rodri George gyda'r hwyr. Wel, na ni weddio, na ni gyflwyno ein amser ni i'r arglwydd. O ddew ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch i ti y bore yma. Ein bod ni'n gallu cwrdd gyda'n gilydd i enid ar y Sul, i ddathlu'r atgyfodiad, ond ar ddydd Nadolig, i gofio y geni gwirthiol, ryfeddol yna y Methlem. Ni'n diolch i ti o dad am y mab a ddaeth yn frawd i ni. A ni'n diolch y bore yma bod gennym ni reswm i ddathlu, reswm i lawenhau. Ac arglwydd, ni'n gofyn nawr, a bydda di'n helpu ni. Beth bynnag sydd wedi digwydd yn barod heddi, pa bynnag gyffro sydd wedi bod y bore yma, wrth agor anrhegion neu beth bynnag arall. Arglwydd, ni'n gofyn ei di'n helpu ni nawr i daddoli di. Ac i ryfeddu ar yr arglwydd Iesu Grist. Diolch amdano. A ni'n gofyn hyn yn ei enw e. Amen. Amen. Yn carol gyntaf ni'r bore yma, rhif 4. Bydd y geiriau ar y sgrin. Am Fethlehem bydd cofio dros oesoedd rif y glwyth. Cant yno ganwyd tywysog a lywodraethau byth. Daeth arglwydd y gogoniant y Methlem i ni'n frawd. Ar hwn a wnaeth y bydoedd a aned yno yn dlawd. Nawr ni sefyll i ganu mawd yn gilydd.
fel arfer ar fore Nadolig, ni'n trial cadw pethau yn fyrrach, mae pobl yn brysur, falle pethau eraill i'w gwneud nes ymlaen, a falle bod yna'n arbennig o wir efo'r stafell mor oer y bore yma. A felly bore yma, darlleniad byr tu hwnt sydd gyda ni, 2 adnod. Galatiad 4, ac adnodau 4 a 5, ni wedi clywed y geiriau yma yn cael eu darllen, nos Sul, wnaethon ni ganu carol yn seiliedig arnyn nhw hefyd. Maen nhw'n eiriau gwerthfawr, geiriau sydd werth ceisio i gosod ar eich cof. Galatiad 4 ac adnodau 4 a 5. Dyma air Duw. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. A ddarllen nhw eto gan bod yn darlleniad mor fyr. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. Amen.Wn ni weddio eto gyda'n gilydd. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am y geiriau gwerthfawr yma. Arglwydd dros yr wythnosau diwetha, ni wedi troi at nifer o ddarlleniadau gwahanol, a ni wedi clywed am y Nadolig, a ddiwydion y Nadolig, a gobaith y Nadolig, a hanes y Nadolig mewn gwahanol ffyrdd. Dad, ni'n diolch i ti'r bore yma am y geiriau hyn. Yn crynhoi mewn ffordd mor glir a mor syml yr hyn rydyn ni yn ei ddathlu y bore yma. Dy fod ti, o Dduw, wedi anfon y mab yn un ohono ni mwyn prynu ryddid i ni a'n gwneud ni yn blant i ti trwy ffydd. Dad, ni'n gofyn bore yma wrth i ni fyfyrio am ychydig bach ar y geiriau hyn, a wneud i siarad â ni unwaith eto. Arglwydd y bydde di'n rhoi rhyw golwg newydd a golwg ffres i ni o'r hen hanes yma. Arglwydd, ni'n meddwl am rai o aelodau a teulu'r eglwys sydd ddim yn gallu bod yma'r bore yma yn cael ei rhwystro, efallai gan iechyd neu problemau neu materion eraill yn ei cadw nhw o yma. Dad, ni'n meddwl hefyd am rai sydd falle ar ei gwyliau yn ymweld a theulu ac eraill. Dad, ni'n gweddio bydde di'n agos at bob un ohonyn nhw. Ni'n caru nhw ac yn gweld eisiau nhw. Dad, ni'n diolch am gael bod yma gyda'n gilydd. Ac arglwydd yn teimlo bod yna'n lle gwell y gallwn ni fod. Ac dad, ni'n meddwl am y bobl hynny o'n cwmpas ni, yn ein cymdeithas ni arglwydd, ac arglwydd bydd yna llawer o gyffro, mwynhad a chwerthin y bore yma. Ond arglwydd, ni'n dymuno bydden nhw yn profi y llawenydd yna sydd i'w gael o adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gwybod heb hyn, dyw'r Nadolig ddim yn gyflawn. Heb yr arglwydd Iesu, dyw bywyd ddim yn gyflawn. Arglwydd, ni'n gofyn felly wneud i ddangos i bobl yr hyn sydd ar goll, yr hyn maen nhw i angen, yr hyn maen nhw'n chwilio amdano fe. Ein brawd ni,
yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd trigarhaol wrthon ni felly. Ni'n cyflwyno'n hunain nawr i ti, yn ein amrywiol anghenion, ac Dad yn gofyn i ti ddod yn agos ato ni. Beth bynnag yw'r beichau rydyn ni'n ei cario bore yma. Ni'n gofyn i di ysgafnhau nhw a roi nerth i ni. Ac tangnefedd a gobaith a llawenydd a'r cwbl trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n cyflwyno hefyd dy eglwys di ar hyd a lled y byd. Ni'n gwybod bydd yna rai Cristnogion heddi bydd yn methu cyfarfod yn agored, yn gorfod cuddio yr hyn maen nhw'n wneud, yr hyn maen nhw'n ei ddathlu, arglwydd gwarchod nhw, bendithia nhw. Diolch ein bod ni yn perthyn iddyn nhw trwy ffydd yng Nghrist. Da, derbyn yn mawl yn diolch ni felly. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganon ni garol arall. Rhif 12. Beth yw'r atsain o Effrata? Ar pennill ola, y trydydd pennill ten dweud hyn wrthyn ni. Beth yw Iesu i'r angylion? Ei tywysog mawr ei fri. Pa berthynas yw i ddynion? Brawd a ffrynwr yw i ni. Os chwaraeant hwy ei tanau, mwy yw'n dyled ni a'n hawl. Crist yr arglwydd, ni a'i piau. Llanwer deiar gronau fawl. Grewch ni lenwi'r stafell hon a mawl iddo fe yn awr. Pam bod ni yma bore yma? Pam bod ni wedi gadael ein gwely, ein cartre, a tynnu'r dressing gown a rithro o'r tŷ ar fore oer i eistedd yn anffodus mewn stafell. Oed, pam bod ni yma? Bydd gan lot o bobl eu traddodiadau Nadolig nhw. Nes i rannu yn ddiweddar, o'n i
arfer hoffi mynd adeg yn Nadolig am trip i'r cinema a Chinese. Dyna o'n i wastad yn neud. O'n i'n siarad efo rhywun y dynod o'r blaen yn dweud bod nhw'n neud park run. A fi. Mae gan bob teulu ei pethau nhw, ond oes, chymod, falle rhyw frecwast penodol bore yma, neu falle o chi i gyd efo rhyw matching pyjamas, oedd yn boblogaidd gan rai. Ydy hwn jyst yn rhywbeth ni'n neud? Fi'n siŵr os ych chi'n holi neu'n dweud wrth rai o'ch ffrindiau, cydweithwyr, be chi'n neud bore Nadolig? Wel, fi'n mynd i'r capel. Fi'n siŵr bod nhw'n edrych arnoch chi chydig bach yn od, os yn nhw'n onest. Beth? Wir? Pam? Ond dwi ddim yn od. Dwi ddim yn od bod ni yma y bore yma. Achos bydde unrhyw un o'ch ffrindiau neu cydweithwyr neu pwy bynnag sydd ddim yn Gristion, bydde nhw yn cydnabod mae un o'r pethau pwysicaf amser yn Nadolig yw teulu. A na pam ni yma. Dyna pam ni di mentro mas mewn yellow wind weather warning i crynu mewn stafell gyda'n gilydd, rhaid cadw i heti ymlaen, byddwn ni falle gallu gwneud y tro efo het. Dyna pam ni yma. Achos bod ni'n deulu. Trwy ffydd, trwy ras Duw, ni'n frodyr a chwiorydd i'n gilydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A be ni eisiau gwneud adeg yn Nadolig, ni eisiau bod gyda'n teulu ni. Be bynnag yw ein sefyllfa, be bynnag yw ein amgylchiadau ni ar hyn o bryd, beth bynnag yw ein cefndir ni, dros y Nadolig, sdim angen ni neb fod yn unig. Dyn ni ddim angen bod ar ben ein hun. Mae gen ni dad sydd yn ein caru ni. Mae gen ni frawd mawr sydd wedi rhoi popeth drosto ni. A trwy waith yr Ysbryd Glân, mae gen ni stafell fan hyn, a rownd y byd, brodyr a chwiorydd sy'n cerdded gyda ni mewn ffydd. Un pwynt sydd â fi bore yma, mae rai yn poeni faint o bwyntiau fydd gen i pan fi'n pregethu. Un pwynt, ond mae e mewn 2 ran. Un brawddeg te. Daeth yn frawd i ni, mwyn i ni allu bod yn deulu. Dyna fi eisiau ni weld bore yma yn yr adnodau yn y ddarllenni. Na i ddarllen yr adnodau eto. Pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. Mae lot mwy gallen ni weid, ond dyma fi eisiau ni weld bore yma. Daeth yn frawd i ni, mwyn i ni allu bod yn deulu. Felly, daeth yn frawd i ni. Am ha ffordd mae Iesu wedi dod fel brawd. Wel, mae yna 2 beth gallen ni ddweud sy'n codi o'r adnod yma yn does. Yn gyntaf i gyd, mae wedi dod fel brawd naturiol i ni. Ni'n clywed fod wedi ei eni o wraig. Ac wrth gwrs, dyna pam ni'n dathlu y bore yma. Ni ddim yn gwybod yr union dyddiad, siwr o fod ddim Rhagfyr 25 oedd y dyddiad gafodd y plentyn ei eni, ond pryd bynnag ganwyd e'n union, ni'n dathlu fod wedi ei eni. Ar yr amser perffaith, yn ôl cynllun a threfn Duw, fe nath y mab dod i'r byd. Fe nath na wraig go iawn, hanesyddol o'r enw Mair, ffeindio ei bod hi yn feichiog trwy waith dirgel Duw yn ei chrodd, a ar ôl cario'r plentyn yna am, siwr o fod, rhyw 9 mis, fe wnaeth hi esgor. Ac bod y plentyn yna yn wir Dduw, wir Dduw, oedd e hefyd yn ddyn, yn berson go iawn. Nid edrych fel dyn, nid rhyw
wisg allanol, rhyw disguise, fancy dress? Na. 100% Duw, ie, ond 100% dyn yn berson o gig a gwaed. Wedi ei eni o wraig. Yn frawd i ni, nath e cymryd ei natur ni, natur dynol. Nath yr un a greodd dynoliaeth ar ei lun a'i ddelw ei hun cymryd y llun a'r delw hwnnw a dod yn debyg i ni. Dod i gydymdeimlo gyda ni. Dod i'n cynrychioli ni. Ie, yn debyg i ni ym mhob ffordd, ond ei fod yn ddi-bechod. A dyna'r ail ffordd mae wedi dod yn frawd i ni, sef brawd cyfreithiol. Ni'n clywed fod e wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith. Nawr, mewn un ystyr, be mae hwnna'n golygu yn y lle cyntaf bod e wedi cadw'r gyfraith, a mae hynny'n wir ac yn bwysig. Fe ddath e nid just fel person, ond person oedd o dan y gyfraith. Person oedd angen i fyddhau ac oedd yn gallu i fyddhau. Ac iddo fe gael ei demtio fel ni ym mhob ffordd, nath e sefyll yn gadarn a llwyddo i gadw'r gyfraith yn berffedd. Ond fi'n credu yn y cyd-destun yn hyn bod e'n golygu rhywbeth mwy na hynny hefyd. Achos wrth ddod o dan y gyfraith ac wrth ddod fel brawd i ni, un o'r pethau oedd hynny'n golygu oedd bod e'n cymryd cyfrifoldeb drosto ni. Chi'n gweld yn ôl y cyfraith Duw, oedd y brawd mawr, y cyntaf yn edig, oedd ganddo fe gyfrifoldeb dros y teulu. Oedd y brawd mawr yn derbyn rhan ddwbl o'r etifeddiaeth pam mwyn gallu achub. Mwyn gallu prynu unrhyw aelod o'r teulu oedd wedi cael ei hunan mewn i trafferthion. A dyna pam mae wedi dod, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith i brynu rhyddid i'r rhai o dan y gyfraith. I brynu ryddid i bobl fel ni sydd wedi pechu a torri'r gyfraith a wedi ffeindio'n hunan mewn caethiwed i bechod. Dyna mae Iesu wedi wneud. A mae wedi dewis gwneud hynny, chi'n gweld? Tra'n bod ni yn elynion iddo fe, tra'n bod ni yn bell oddi wrtho fe, fe nath e ddewis ein trin ni fel petai ni yn deulu iddo fe. Fe nath e ddewis dod a cymryd y rôl yna o brawd mawr. Pam? Wel, daeth e'n frawd i ni, mwyn i ni allu bod yn deulu. Ni'n clywed yn dyn ni, fod e wedi dod, wedi eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. Chi'n gallu meddwl am fraint mwy na hyn? Trwy ffydd, ni wedi'n uno gyda'r arglwydd Iesu Grist, y mab, a felly'n cael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. Mae'n fraint, achos doedd e ddim yn rhywbeth oedd yn perthyn i ni yn naturiol. Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i wedi heiddi yn ôl y gyfraith. Na, o'n i wedi colli'r fraint yna yn Eden. Oedd e'n pechod ni wedi'n torri ni ffwrdd oddi wrth Dduw. Wedi'n gwneud ni'n estroniaid, yn ddieithriaid ac yn elynion i Dduw. Ond nawr, oherwydd fod y mab wedi dod yn frawd i ni, rwy ni yn gallu cael ein mabwysiadu yn deulu iddo fe. Na, mae'r braint yma, braint mabwysiad yn un cyfoethog. Mae yna llawer gallwn ni wneud, mae yna lyfrau wedi sgwennu amdano fe sydd werth ei darllen. Ond gai jyst nodi rai pethau mae hynny'n golygu.
Mae'n golygu bore yma fod Duw ei hun, creuawdwr nefoedd a ddaear, tad y mab tragwyddol, mae'n dad i ni. Mae gennych chi dad sydd yn eich caru chi, yn eich fydd eich siomi chi, a sydd yn gofalu ac yn gwarchod ac yn darparu. Ac os yw'n dad i ni, yna mae Crist nawr yn frawd i ni, go iawn. Brawd mawr. Eto fydd ddim yn ein methu ni. A ddim yn ein camdrin ni a bwlio ni fel mae brodyr mawr yn gallu gwneud i'w brodyr bach. No. Mae'r brawd mawr yma yn ofalus. A mae'n nerthu ac yn cario. A mae'n cofio a mae'n gweddio dros ei frodyr a'i chwiorydd. A ni wedi derbyn yr ysbryd. Yr ysbryd yna sydd yn seil ac yn ernes o etifeddiaeth a bywyd tragwyddol. Mae plant yn edrych ymlaen i etifeddiaeth, a mae gennym ni nawr etifeddiaeth. Mae gennym ni nefoedd a ddaear newydd yn cael eu paratoi ar ein cyfer ni. Mae gennym ni drysor yn y nefoedd, a sdim byd yn gallu dinistrio na difa, na rhydu, na pydru y trysor hwnnw. Doedd ddim yn y teganeg eithaf chi bore yma fydd yn torri yn y pen draw. Etifeddiaeth tragwyddol. A sylwch ar y pwyslais wedi trio roi, daeth ein frawd i ni, mwyn i ni allu fod yn deulu. Mae gennym ni tad, mae gennym ni frawd, mae gennym ni etifeddiaeth. Mae'n cael ei roi i ni, nid jyst i fi, chi fel unigolyn. Mae hynny'n wir, wrth gwrs. Mae angen perthynas personol gyda'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Ond mae'r peth yma wedi ei trefnu a'i rhoi i ni, i'r eglwys, i'r teulu. Chi methu dewis eich teulu. Chi methu newid eich teulu. Mae teuluoedd yn gallu bod yn bethau ddigon rhyfedd. Mae teuluoedd yn gallu cwmpo mas. Dyw teuluoedd ddim wastad yn ymddwyn fel byddwn ni'n dymuno, a ni'n aml ddim yn treulio cymaint o amser gyda'n gilydd fel teuluoedd, ac y byddwn ni yn hoffi. Pam i ni yma bore yma? Wel, achos ar ddiwrnod fel heddi, bore Nadolig, sdim un lle gwell i fod, sdim ffordd gwell i ddechrau dydd, pryd bynnag wnaethoch chi godi bore yma. Dyma pryd mae'r dydd yn dechrau go iawn, ynddo fe? Gyda'r teulu, gyda'n Duw ni. Diolch iddo. Amen. Ni'n mynd i ganu carol. Carol amlwg, a dim dewis arall rili orffen bore yma. Hosanna, hallelujah, fe anwyd brawd i ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Hosanna, hallelujah, brawd ffyddlon di wahan. Brawd erbyn dydd o gledu, brawd yw mewn dŵr a thân. Brawd annwyl sy'n ein cofio mewn oriau cyfyng caeth. Brawd llawn o gydymdeimlad ni chlywed am ei fath. Brawd cadarn yn y frwydr, fe geidw ei frodyr gwan. Yn dirion dan ei adain fe ddaw ar llesg i'r lan. Hosanna, hallelujah, ar Iesu yw'r brawd difrad. Hosanna, hallelujah, fe'n golchodd yn ei waed. Hosanna, hallelujah, mae'r ffordd tu mewn i'r llen. Hosanna, hallelujah, o'r ddeiar i'r nefoedd wen. Hosanna, hallelujah, fe dderfydd cario'r groes. Hosanna, hallelujah, cawn hyfryd dydd heb nos. Hosanna, hallelujah, gwnaed Iesu a ninnau yn un. Hosanna,
Hallelujah. Mae'n gadarn graig ddi-grin. Nawr ni sefyll I ganu mawl. Abba, Dad, I ni'n diolch I ti am y fraint sy gyda ni y bore yma wrth addoli di, gyda'n gilydd fel teulu. Ac arglwydd, ni'n gofyn i di'n helpu ni, weddill y dydd, yn y dyddiau nesaf ac yn y flwyddyn I ddod, helpa ni I fyw, fel plant y goleuni. Plant I ti. Diolch am dy gariad di ato ni. Ac nawr bydda ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.